Amen, amen. Bazalwane, I'm sorry. Kukhona lokho bese kuthi kuphazamisa kancane injalo nje technology masihamba ngayo. Yes, it's a wonderful evening, Christmas Eve. So bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu kusethwala nekusihola nekusigcina kuze kube lesikhathi lesi. Sisangena ke bazalwane kulalo mhlabelelo othi izawuvela emafini ithwele imiqhele izobusa lomhlaba inkosi yethu Jesu. Amen. Akanawukuta as a baby this time around. When he comes, he will come as a savior to his people, and to some he will come as a judge. Let us pray. Nkosi uNkulunkulu siyabonga namhlanje nakusihlwa. Sibonga Nkosi kusigcina, sibonga kusigcinela kukholwa, sibonga babotlona amandla onke nekugcina abantu bakho etindleleni letahlukahlukene babe wethu lolungile. Na kulesikhathi lesi Nkosi bantu baphethwe ifiva yelesikhathi lesikiso. Sibona uNkulunkulu wethu lona amandla onke nelitubane lelimangalisako le bantu babamba bayekela. Kodwa Nkosi lokungona kumqoka wethi Nkosi sibambe wena Jesu. Sekwendeke konke Nkosi singakulahli futhi ngoba uNkulunkulu wethu lomuhle, you are the Alpha and Omega. So we need you from the start during the course even to the end of it all. We still need you, Lord Jesus. Sisiteke uNkulunkulu wethu lona amandla onke kuthi lobukhathikhathi lesibonako lobuhle uNkulunkulu wethu lona amandla onke lobungaka bungasikhweshisi kuwe. Kunaloko uNkulunkulu wethu lona amandla onke usikhumbude kwekuthi wathi thoba yebo kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano ngenxa yethu uze kuthi sibe nekuphila lokuphakade. Thatha Nkosi ludumo lokufanele ngaKristu Jesu Nkosi yethu manje naphathi. Amen. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that you may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. We will start with the psalm as usual. Sizoqala ngehubo njengenhlala yenza ke bazalwane. Lihubo lelimiselwe lelilanga lanamhlanje na enzambama lihubo 19. Lihubo 19, Psalm 19. Emazulu ababati abukhosi baNkulunkulu nemkhathi wembula likhono lakhe. Something I don't understand. Yes. Nemkhathi wembula likhono lakhe. Lusuku lutshela lolulandzelako nebusuku bulandzisa lobulandzelako ngalolwati. Kude inkulumo, kude nemavi, kude neliphimbo lelivakalayo. Nokho ke liphimbo lako liphumele emhlabeni wonke. Nemavi ako aphumele emhlabeni wonke. Lilanga ulakhele umpheme ngaphansi kwesibhakabhaka. Lilanga liphuma licathame njengemyeni, yebo njengemyeni acebedela ahlangabeta makoti wakhe njengemgijimi lotimisele ngemncintiswano. Liphuma ngale kwemaphethelo elizulu litungelete lize liyawubamba unina. Kude lokusithakele ekushiseni kwalo imfundiso yasimakathe iphelele ihlumelelisa umphefumulo
bufakazi basimakathe buliqiniso buyabahlakaniphisa labadelwati. Imithetho yasimakathe iqondile, ingumthombo wekujabula kwenhliziyo. Umyalo wasimakathe umsulwa uvula emehlo engqondo. Kwesaba simakathe kuhlantekile kuyawuhlala kukhona naphakathe. Tinqumo tetehlulelo tasimakathe tiliqiniso tilunge tonke kanti atina kusoleka. Titsandzeka kakhulu kunegolide, yebo kakhulu kunegolide lecengekile. Timnanzi kakhulu kuneluju, yebo kakhulu kunemathonsi eluju. Impela inceku yakho ilulekwa ngato lowo lotigcinako unemvuzo lomkhulu. Ngubani nje longabona tiphoso takhe? Simakathe ngikhulule etonweni letifihlakele, ngijubele ekwenteni tono ngemabomu, ungativumeli ukuthi tingibuse. Khona-ke ngiyakuphelela bese ngibade licala esiphambukweni lesikhulu. Mavi emlomo wami nemicabango yenhliziyo yami emukeleke kuwe simakathe, dwala lami nemkhululu wami. Akuthunyiswe uyise nendodana namalo igcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni usenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sitawulalela sifundo sekuqala lesiphuma eTestamenteni lelidzala sibhaliwe encwadini yemprofeti Isaiah chapter 59. We are reading from verse 15b to 21. Simakathe wabuka wangete wajabula ngenxa yekuthi sekude kulandzela umthetho qotho. Wabona ukuthi kude umuntu wamangala kakhulu ngekuthi kude namunye lomela kulunga. Ngako ingalo yakhe yalwela insindiso yakhe, nekulunga kwakhe kwamsimamisa. Wembatha kulunga njengesivikelo sakhe sesifuba, nesigqoko sensindiso enhloko yakhe. Wembatha tingubo tekukhipha sibhongobhongo. Let me read well. Wembatha kulunga njengesivikelo sakhe sesifuba, nesigqoko sensindiso enhloko yakhe. Wembatha tingubo tekukhipha sibhongobhongo. Watishumbetela ngentshisekelo njengesembatho. Uyababuyisela njengaloko labakwentile. Lulaka etitseni takhe nekujeziswa kulabamelene naye. Tichingi uyawutikhokhela njengekwetento tato, kusukela entshonalanga kuye lapho kuphuma khona lilanga. Bantu bayawulesaba libito lasimakathe, bahloniphe ubukhosi bakhe, ngobe uyawufika njengesikhukhula semfula, lokhukhula kuphefumula kwasimakathe. Lokhukhulwa kuphefumula kwasimakathe. Umhlengi uyawufika eSiyoni, kulabo bakaJakobe labangaphendvuki entonweni tabo. Kusho simakathe. Simakathe uthi, mineke nasi sivumelwano sami nabo. Moya wami losethi kwakho, nemavi ami lengwafake emlonyeni wakho, ngeke esuke emlonyeni wakho. Ngisho nasemlonyeni webantu bakho, kanye nasemlonyeni wetitukulwane takho, kusukela kulesikhathi kuze kube ngonaphakathe,
kusho simakathe. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphume eTestamenteni Elisha sibhaliwe encwadini ya Philippians chapter 2 verse 5 to 11. Philippians chapter 2, we are reading from verse 5 to 11. Awubekini lowo mqondo lowa ubuKristu Jesu lowathi anesimo saNkulunkulu wangete washo ukuthi kulingana naNkulunkulu kuyinto yekungongoshelwa kepha watitsela wathatha simo sengcebo waba umuntu njengathi wathi atholakale njengemuntu ngesimo watithoba walalela wathi made kwabanga sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano ngawo ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika libito lelingetulu kwamabito onke uze kuthi ngelibito la Jesu ematholo onke aguqe alaba sezulwini nalaba semhlabeni newalaba ngaphansi kwemhlaba netilimi tonke tivume ukuthi Jesu Kristu uyinkosi ubeluthumo uNkulunkulu longiyise. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, once again, dear Lord, we give thanks to you. Your name is glorified. Your name is holy. Your name, oh God, is awesome. As we come before you, we are taken in wonder to see the splendor of your kingdom and of your presence, oh God. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu nanamuhla Nkosi wekuthi uyasibeketelela ukuthi Nkosi siphenduke kude uNkulunkulu wethu lona amandla onke longakwadi ngathi Nkosi. Baba wethu sisiteke Nkosi tinhlitiyo tethu letilikhunisa samaje wena uNkulunkulu azange kwakwehlula weuthi lelitshe lasehlane ulikhulumise likhiphe emanti nakwa Moses walishaya kodwa wathi hamba ukhulume Moses lenhlitiyo lelitshe Nkosi yakwathi ukuyikhulumisa incibileke lenhlitiyo lelikhuni Nkosi khulume ngayo Jesu na uyongena eJerusalem wathi nabangathula letenu letilukhuni wabekisa wathi lamatshe lana angakhuluma lokusho ukuthi even your own hearts when these ones they keep quiet you will continue where they ended. Wena uNkulunkulu uyamangalisa ngoba konke lesikwendayo kulesi isikhathi sikwenda siqhubha phambili kuhlakanipha nekwati nebungangamsha bethu silibale uNkulunkulu wethu namandla onke ukuthi wena uphezulu kwako konke. Babe, this is a Christmas Eve la khona uNkulunkulu wethu namandla onke labanye kulosuku lolu uNkulunkulu wethu namandla onke batojabula kakhulu baze bangaboni uNkulunkulu wethu namandla onke injabulo yabo ipheleliswa. Siyathandaza Nkosi ukuthi nakukhona injabulo ayibe senkosini kuze ukuthi Nkosi Jesu ibe injabulo Nkosi letaba ne-self control and determination to please God. Siyathandaza Baba, sidingelake kuwe Nkosi labanye balelethi ibhedlela yeNkulunkulu. Babe wethu lona amandla onke sebanemalanga labanye basanda sangena babe tihlobo tabo tinabo labanye Nkosi bomake batethwele kulesikhathi lesi uNkulunkulu wethu namandla onke indzaba yenjabulo icishe ikhashane nabo labanye uNkulunkulu wethu namandla onke baphoqiwe ngalokweqile Nkosi ngekwesigaba bebasibhekile
sithi Nkosi noma ngabe kunjalo somandla libheke libandla lakho Nkosi ngoba tonke leto tinto leto tibi leti sigila endleleni lesikubhekile Nkosi kwekuthi simanywe sibe kanye nawe ekubuyeni kwakho Kristu sisindeke Nkosi buso bethu bungasuki kuwe Kristu sihambe Nkosi buso bethu bunamathele kuwe ngenxa ya Kristu Jesu Nkosi manje naphakade. Amen and amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane kulesikhathi lesi sitawuke sithi kujika emakethe sibese siyabuya bazalwane sihlola nje umbhalo singakehlukani. uNkulunkulu andibusise. Your presence just speaks in volume how much you love God. Continue so. Amen and amen. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Oh, hallelujah.